Hello guys. Hi. Non jo nelitum an chodet jundet pen jo la dustbin vardeng, dustbin. Lasi non si dambom lang jo, an chodet pen walking damlo jalo pu don atum lasi bang phli jo. Si non dambom lang, langpon bom mang do. Konat pirthe si non itum do ma nangtum chima chini ma mo comments lo. Nangpachinide don atum ho. Lapu lo don atum kevardeng ke pu ha pon jo. Non si dambom lang dei. Jo. Non si dambom lang jo. Non ke apor ikon lo ho. Apor penang dolo jo. 11:45 lo mati non ke jo. Masi monit kompik lo don atum. Dak po don atum dei ho, dustbin vardim le dak po dei. Le dak po nanglang anun dei ho. Konat pirthe si do ma ke mo nanglitum. Inut bak jong let thekin thek chene mo comments along nangpachino dei. Hello, komarli ho, dustbin vardeng ke neli ja. Non vardam po do ho, gari kom angko. Parhe rak rak atik lo. Jo. Bang dun na bhari bhari tilup lo jo nangkavar don jo neli ta. Ho, var thup lo jo. Oke, bus stand lo don atum. Jo. Si dam thupo pulo jo don atum. Pu nang lo don atum ho, nepiso duty keklem pulo. Nepiso duty keklem pulo ho. Neli bang pu ho. Pu ho neli duty bang ke. Nepiso bang lapu lo. Lapu bang ke nepiso ajirpi. Nepiso ajirpi lo lata non. December nangle si puna chingki lok lo jo. Ya, lapu ke nepiso pen lapu ta ajirpi lo. Non abang ke don atum. Dustbin bang vardam et lo, vardam et pen nangko hem chedam thulo jo nelitum jo. Ajo non ke pini lo jo apor dopik lo. 12 baji pleng kaikai lo jo masi ingting rim lo don atum. सिस्टर जाने वाला है, कल शाम में आया था, अभी वो घर जाने वाला है। अभी गाड़ी भी आ चुका है, अभी फिर new years, next years में मिलेगा ये। ठीक है, bye bye. Bye bye. Safe journey. ठीक है। ठीक है bro, bye. Okay, okay. Thank you. ख्याल रखो अपना। Okay. Lasi non kedam lo, lasi la non dua vlogs bang la-an pensi neli pejut kok po don atum, lasi jo. Nangkejui tong atum ning samvang lo non chedam lo. Oh, lake. Si nanglitum kelang atum jongsi ning kangsam do, like, comment, share ik tha don atum, si pini vlogs bang ke la-an pensi pejut kok po. Si kadokave good luck.